Non mobile donai kali non adim ho. To, pangcheng oi. Alang ma. Dak pini ke itum la Jiteplong Sondro Teron arong, Thanrong Kerlo. Lasi Sondro Teron arong gaonbura ke Ronjit Teron lo. Lapen ke sorkari gaonbura ke, Jiteplong sorkari gaonbura ke Harsing Teron iklo. Lapen ke dak riso basa do, lake alangli Ramsing Bey iklo. Lapen ke neli abang ke ladak Chondro Teron arong adiuri iklo. Neli men ke Noren Teron pulo. Lapen ke neli along nangcherapdun borwa do, lake Jelsing Teron pulo. Lasonsi dak pherangke ta do, pherangke amen abang ke Dilip Timung pu. Lasonsi Ronghang asar do, Ronghang asar lake Kolom Sing Ronghang pulo. Lasonsi nelitum dak Jiteplong mate Chondro Teron arong abang ke don 36 dolo. Lasi don 36 amekar pen chelangpetsi nelitum pining ningkan asek pen ajang pen la Than Rongker karkli lo. Laso karkli ateng pen neli ladak Hemphu pen chenglok nelitum cherap chitu pen la Rong Anglong Langhe lapen ke Dorbar, Hampur athan lapen Kumna athan, lasonsi ho Chomna Amei do-an kadokave nelitum kethok kejirpon, arnam kadokave pangrumpet pen arnam 15 do. La ba 15 arnam aphansi nelitum thokjirlo. Lasi amut akan abang ke dak Hemphu ta mesen, Mukrang ta mesen, lapen ke hala Rasinja ta mesen, Rong Anglong ta mesen, lapen hala Langro, kiba Langhe abang ta mesenlo, Dorbar ta mesen, lapen ke hala Hampur athan ta, lata mesenlo, lapen ke Kurna athan ta mesenlo. Lasonsi hala Chomna Amei ta hala dak ta volok alui jonsi nelitum en lata mesen lo akan par-et prat an. Lasi nelitum pining aningkan abang ke la karkli kaphejo laso avomut vokan lapen lam adu-an pen kelangdam pen ke nelitum la rong 30 ra, ati don 36 labangso arong nelitum abang ke mekar do-an, mithur do-an ta choklem chodam mephunji pusi dak angthek klanglo. Lapen ke thang tikup temang ave, lapen ke keso un-e mate avur akrem ta nangborbi pusi arnam ahin pen isi angthek nangpi tekang-iklo. Lasi pini arni abang ke nelitum ta kadokave arnam aphan choardom pen isi ning chethe-iklo, pining abang ke ekdom klem mesenji, dam mesenji. Athema laso jitu kethok kejir abang ke ilitum Karbi ajutang, Karbak ajutang, si phusar phusar ajutang pensi ilitum kethok kejirlo. Laso ajutang aron ateng pen laso angthek nangkepisi nelitum ta aningkanvang ta chethokver chejirverlo la January mate Arkoi la tarik 5 arni ke nelitum ho kecheng pen tu ke nonpu-an ta laso atarik ateng pensi nelitum thokjirbomlo. Lasi laso avomut avokan kelong ateng pen nelitum angthek kelong lapen ke laso angthek atengsi rengdok rengni nangchanri nangchanjai ke nangplang nangphibom-iklo. Lasi pining aningkan ta ning theparviklo. La nelitum achordom arnam atum an nelitum aphan nangrai nangkomdun pen rengdok rengni doji, klem me dam meji, bidi sore nangpiji, thin nangparedunji pusi angthek longpon apotsi nelitum ta kadokave ning thepar-olo, ako choro parlo arnam aphan la-an sose hirjume nangpiji aphan. Lasi pini ke labangso asekarkli abang me, mesen ba me-et pusi ning thilo. Choro lo, kardom.